starých spolkových zemích přece jen na rychlosti a dynamice. A současně stoupají podstatně. Pripravený je denník Československej televízie. Želám vám dobrý večer. Zo Sliezského domu vo Vysokých Tatrách vyrazila dnes ráno nie každodenná výprava, aby zdolala najvyšší bod Českej a Slovenskej federatívnej republiky Gerlachovský štít. Výpravu tvorili premiéry Slovenskej a Českej republiky Jan Čarnogurský a Petr Pithart, federálny minister vnútra Jan Langoš, minister zahraničných vecí Maďarskej republiky Géza Jesenský a ďalší členovia slovenskej a federálnej vlády. Išlo o neoficiálne stretnutie, ktoré sa začalo už včera v podvečer. Výprava postupovala Velickou dolinou cez Velickú Próbu, Sedlo nad Kotlom až na vrchol Gerlachu. Tu Jan Čarnogurský okrem iného prečítal krátky list od generálneho riaditeľa Medzinárodnej leteckej federácie Čeňka Kepaka, ktorý pochádza z Čiech a žije vo Francúzsku. Čeňek Kepak venoval slovenskému premiérovi 45-ročné šampanské, aby si spolu s Petrom Pithartom symbolicky pripili na zlepšenie československých vzťahov, s čím obaja súhlasili. Pred chvíľou ste si pripili na to, aby sa Slováci a Česi na seba nemračili. Ako myslíte, že budú vyzerať tie vzájomné vzťahy, keď zostúpime dole zajtra, pozajtra? Pozrite sa, existujú tu na určité reálne záujmové rozpory medzi Slovenskou republikou a Českou republikou a bolo by iluzórne ich jedným takýmto výstupom na Gerlach alebo nejakými inými stretnutiami odstrániť. Ale práve z tejto výšky môžeme si uvedomiť, že popri týchto záujmových rozporoch máme ešte veľmi široké pole záujmovej zhody a teda pokúsme sa v nasledujúcich týždňoch, mesiacoch a rokoch reálne zvážiť záujmové zhody, záujmové rozpory a nájsť nejakú rovnicu, ktorá bude výslednicou našich záujmov spoločných, aj tých, ktoré nás zatiaľ rozdeľujú. Já bych si dovolil dát radu svým kolegům slovenským i federálním. Neotvírejme problémy, které nejsou bezprostředně před námi, nevymýšlejme si je. Já mám někdy pocit, že si je trochu vymýšlíme. A když už je máme před sebou, řešme je tehdy, až na to prostě budeme mít, až na to dozraje čas. Nenuťme se k žádnému spěchu, k žádným termínům, které si dáváme. To je znásilňování politiky a jenom to zhoršuje situaci. Kdybychom se tím řídili, jsem přesvědčen, že bychom na tom byli podstatně líp už teď. Pokračujeme informáciami zo zahraničia. Střediskem bojů v Chorvatsku zůstává nadále město Okučany, kde byla včera 3 střelami zasažena i helikoptéra s pozorovateli evropských společenství na palubě. Zároveň se objevují zprávy o snahách srbských nacionalistů vyvolat boje i v oblastech, kde dosud ke srážkám docházelo pouze sporadicky anebo vůbec ne. Vedle západní Slavonie jsou tak do konfliktu zatahovány i kraje východní Slavonie a středního Chorvatska, kde je rovněž silně zastoupeno obyvatelstvo srbského původu. Ve stopách ozbrojených bojů kráčí Jugoslávii přízrak ekonomického kolapsu. Názorně jej dokumentují vylidněná střediska jen na jaderském pobřeží, která loni byla plná. Navenek již ne tak zřejmá, ale o to hrozivější je roztříštěnost bankovního systému. Srbsko následovalo Slovinsko a Chorvatsko a devalvovalo měnu na 22,5 dináru za dolar. Zda se mu tím podaří přetáhnout zákazníky černému trhu a zastavit úbytek tvrdých měn, však zůstává otázkou. Zanedbatelný není ani pokles průmyslové produkce, který jen za první pololetí tohoto roku dosáhl téměř 20%. Obyvatelstvo, a to nikoliv jen ve 3 zainteresovaných republikách rozpadající se federace, pociťuje konflikt stále hlubším saháním do vlastních kapes. O tragických obětech na životech ani nemluvě.
V uplynulých 2 dnech zahynuli v severním Irsku v důsledku sektářského násilí další 3 osoby. Prozatím poslední obětí se dnes stal britský voják, který byl zabit minou v hrabství Armagh, ležícím na hranicích s Irskou republikou. K atentátu se přihlásila Irská republikánská armáda, která se teroristickými akcemi snaží o ukončení britské nadvlády v severním Irsku. Iniciativu v poslední vlně násilí, jež si jen za poslední 2 týdny vyžádalo 8 mrtvých, mají protestantské skupiny, které zároveň odpovídají za většinu vražd z minulého měsíce. Za komunistickú palubu hodili ďalšieho. Po Ševardnadzem a Rudskom sa obeťou stal Alexander Jakovlev, bývalý člen Politbyra, bývalý poradca prezidenta Gorbačova, jeden z autorov prestavby. Uznesenie Ústrednej kontrolnej komisie je krátke a výstižné. Odporúča základnej organizácii vylúčiť Alexandra Jakovleva zo strany. Včera neskoro večer Jakovlev vyhlásil, že vystupuje zo strany sám, že v nej ho nič viac nedrží. Upozornil pritom na nebezpečenstvo prevratu stranického a štátneho zo strany konzervatívnych síl. Kto bude ďalší? Z autorov a popularizátorov prestavby sa v najvyšších stranických sférach drží už len Gorbačov, ktorému nedávno členovia ústredného výboru strany nedovolili odísť z funkcie generálneho tajomníka. Gorbačov však začína ostávať sám v stranických kruhoch a blíži sa zjazd. Už teraz niektorí pozorovatelia tvrdia, že ho Gorbačov ako stranický funkcionár nemôže prežiť a bude nasledovať svojich ešte donedávna tak blízkych spolupracovníkov Ševardnadzeho a Jakovleva, či už dobrovoľne alebo nie. Sovětský odborník na jadernou energetiku Nikolaj Sorokin označil únik radioaktivní vody na druhém reaktoru černobylské jaderné elektrárny, ke kterému došlo 10. srpna, za neškodný. K úniku chladicí radioaktivní vody došlo v okamžiku, kdy dělníci pracovali na údržbě druhého bloku, který je dosud jediným v provozu v celé elektrárně. Nehodu označil 2. stupněm ze 7bodové bezpečnostní stupnice. Podle tiskové mluvčí černobylské elektrárny radioaktivní voda neunikla mimo hermeticky uzavřené části a nikdo ze zaměstnanců nebyl zasažen nepřípustnou dávkou záření. Zástupcovia ministerstiev zahraničia Litvy, Lotyšska a Estónska sa dnes v Rige dohodli na spoločnom postupe pri moskovskom rokovaní konferencie o bezpečnosti a spolupráci v Európe o ľudskej dimenzii, ktorá sa v sovietskej metropole začne 10. septembra. Zároveň skoordinovali jednotnú politiku voči Sovietskému zväzu a ostatným republikám a v spolupráci s predstaviteľmi pobaltských ministerstiev vonkajších ekonomických vzťahov sa dohodli na vypracovaní mechanizmu hospodárskych stykov so Sovietským zväzom. Bedřich Vilém I. a jeho syn Bedřich II. Jsou po 39 letech opět v Postupimi. Zvláštní vlak s historickými vagóny sem dopravil rakve z ostatky obou pruských králů z Hohenzollernského zámku ve württemberském městečku Hechingen, kam se dostali po dlouhém bloudění na konci druhé světové války. Bedřich II. Neboli veliký, pro někoho bezohledný válečník, pro jiné tolerantní osvícenec a přítel hudby, jehož důstojný portrét diskreditovala nacionálsocialismem vytvořená historická linka, spojující tuto postavu s kancléřem Bismarckem a Adolfem Hitlerem, si přál v testamentu tichý pohřeb bez pompy a lesku. Zatím je však celé Německo už několik týdnů na nohou a právě má řada sdělovacích prostředků pocit, že okolní Evropa se diví. Uložení rakví do restaurované hrobky budou přítomní pouze nejbližší potomci obou králů a s nimi spolkový kancléř Helmut Kohl. Kritika se snesla na hlavu kancléře poté, co oznámil, že přeruší dovolenou a jako soukromá osoba a přítel rodiny Hohenzollernu přijede do Postupimi. Jak si může demokraticky zvolený kancléř dovolit pokleknout před ostatky králu Pruska, panovníky části Evropy, v níž podle historiků i mýtu byl tradičně zakořeněný militarismus, křičela opozice, avšak Kohla bombardovali dokonce z vlastních řad. A další hluk se zvedl kolem účasti vojáků Bundeswehru. Kdo je vlastně pozval, ptají se všichni. A nikdo, včetně rodiny Hohenzollernu a ministra obrany Stoltenberga, se k tomuto kroku zatím nepřihlásil. 7 ľudských životov sa stalo obeťou zúrivého šialenca, ktorý dnes začal paľbu z armádnej pušky priamo v centre nákupného strediska v Sydney. V dave nakupujúcich zranil ďalších 10 ľudí a nakoniec obrátil zbraň sám proti sebe. Celá dráma netrvala podľa polície dlhšie ako 10 minút. Okrem ranených previezli do nemocnice ďalších 3 ľudí, ktorí utrpeli nervový šok. Pokračujeme ďalšími informáciami z domova. Horúce leto sa už skláňa k svojmu koncu a tak je tu i čas v Nitre otvorenia brán Medzinárodnej poľnohospodárskej výstavy Agrokomplex 91. Výroba potravín v ekologickom prostredí je viac ako vysoká latka, ktorú si postavili organizátori. Či sa im to podarilo, posúdia odborníci, obchodníci od dnes do 25. augusta.
Už využitie areálu naznačuje, že všetkým vystavovateľom ide predovšetkým o komerciu. Predstaviť, ale najmä obchodovať v záujme ďalšieho pokroku poľnohospodárstva vôbec. S týmto cieľom prišlo do Nitry takmer 500 vystavovateľov. Na jednej strane výsledky usilovnej práce roľníka, ale na druhej to podstatné. Možnosti riešenia problémov prebytku mäsa a mlieka, riešenie nepresnej kvantifikácie, možných dosahov jednotlivých krokov reformy či niektorých zmien postupu oproti pôvodným zámerom. Rovnako problémy s pretrvávajúcim monopolom spracovateľov a obchodu. Doterajšie ročníky agrokomplexu do značnej miery boli poznamenané ideológiou, ale zásadné zmeny v našej spoločnosti predurčili, tak ako už v predchádzajúcom ročníku, i smer tohto ročnej výstavy. Okrem rozsiahlej domácej a zahraničnej účasti je tu dominujúci faktor – agroekológia. 100 kilometrů za 4 koruny. To není sen ani utopie, ale možnosti automobilu Favorit upraveného na elektromobil. Zatím je těchto prototypů jen několik a vyrobili je v Ejpovickém závodě plzeňské Škodovky ve spolupráci s Mladou Boleslaví. Hlavním důvodem, proč se v závodě pustili do tohoto experimentu, bylo zajistit dostatek práce pro své pracovníky a zdá se, že úsilí se vyplatilo. Od října do konce roku zde bude vyrobeno na 100 aut ověřovací série. V příštím roce dalších 1100 vozů pro Švýcarsko, Rakousko, Německo a Kanadu. Na výrobě se bude podílet asi 300 lidí, to je 1/3 zaměstnanců závodu a kontrakt má hodnotu 183 milionů korun. Budou vyráběna 2 provedení, osobní a pick-up. Elektromobily se budou ve Švýcarsku prodávat za 20 000 franků. Pro srovnání běžný Favorit stojí 13 000. Cílem Ejpovických však je vyvinout vlastní plastový elektromobil, který by mohl konkurovat podobným západním vozům. Dřevěný model zatím napovídá pouze základní tvar, je však konstruován tak, aby mohl být opět kompletován především ze sériově vyráběných součástek pro Favority. Hotel Slovakia v Žiline patrí medzi najatraktívnejšie hotely na Považí. Pôvodne sa mal vydražiť za 94 miliónov 500 000 korún. Avšak Ministerstvo pre správu a privatizáciu národného majetku v poslednej chvíli hotel vyňalo z malej privatizácie a zaradilo ho do veľkej. Dnes bol teda záujem najmä o reštaurácie a pivárne, ktoré sú na najobývanejšom sídlisku Vlčince a hlavnom cestnom ťahu Žilina-Bratislava. Veľkopopovickú piváreň vydražili holandskou dražbou za vyše 2 milióny korún, čo je o 860 000 menej, ako bola vyvolávacia cena. Druhú najznámejšiu piváreň vydražili za 4 milióny 350 000 korún, čo je o 600 000 viac. Na dnešnej žilinskej dražbe nebol záujem o 3 prevádzkové jednotky na služby obyvateľom a tak sa po druhom kole stali majetkom mesta. Za účasti niekoľko desiatok priaznivcov pokračuje aj dnes demonštrácia v okolí objektu Československej televízie, ktorú organizuje Združenie pre republiku Republikánska strana Československa. V súvislosti s ňou nie je bez zaujímavosti aj dopis, ktorý poslal tlačový tajomník Národno-sociálnej strany Ladislav Bátora redakcii spravodajstva Československej televízie. Pán Bátora v ňom žiada o zverejnenie opravy tvrdenia, v ktorom bola Národno-sociálna strana zahrnutá medzi politické subjekty, ktoré sa zúčastňujú práce mimo parlamentného snemu. Národno-sociálna strana už od 6. apríla nie je členom tejto organizácie.